Chandrayan 3 na marisubo orbit change tawkhre hawjik yana se thagi akoibada distance manaba circular mong da lay bahaure 17 August lander amati propulsion module khainaragani masibu operate tawribadi ISRO dagini scientist singna second khuding follow tawduna layri ISRO gi scientist singna ngasi ayuk pung nipal makhai tabada yana sigi thruster da ngai hakki oina fire tawhanki masidagi Chandrayan की orbit change ओइरकले अहान बता था कि अकोई बता 150 km into 177 km की distance तलेरम बनी हवजिकना 153 km into 163 km थाप पगी चांग दलेरी हायंग से Chandrayan 3 की ओइना अचौब निमित ओइनी मरम ति propulsion module अदुगा lander हाइब्रिड थादा तागदब गाड़ी मचा अदुगा खाइदोक नगदबनी Chandrayan 3 da punna yaurabase lander rover amadi propulsion module ni lander aduga rover gana thagi south pole da taraga 14 days laigani aduga propulsion aduna thagi akoibada laiduna lairaga prithvi dagi lakpa radiation sing study tawni amarom da lander amadi rover na thada ising ama thigani Chandrayan 3 5th August thagi akoibada laiba hauki numit adudagi ngasi phawbada orbit line mari sure silakliba tapna naksil halakadorini 164 km into 1874 km lapna leiringai Chandrayan na thagi surface ki picture lauduna tharakhre photo aduda thagi surface ta leiba crater sing seng na uba phangi masiga loina na Chandrayan na message amasu tharakre maduda irakli ai Chandrayan 3 ni amasung haujik aihak thagi gravity da changba haure Chandrayan 3 23 August thagi laimai da khong tahan gadabani handak ki mission asidi success oigani haibaki achouba asa thamdari ISRO ki scientist sing asumna naksil laklaga fail oiki mangi mission sing Chandrayan 2 gi matamda landing gi kum tharingai thungadaba second kharakhak wat lingai connection fail oiki amasung madu chak tuna chatkre aduga akai atoi ki picture nasa na tungda kap tuna miyam du utkhi naki asidi at any condition land tawba yabaki wani thunglamdai da mana leiribagi speed tap ta handuna ingna tapna land oihangani success oirabadi madagi hena harawningai numit leiroi India gi oina amarom da Russia gi luna 25 su tha gi south pole da landing tawdori bani ma gi su matam sanglaktre